fuerzas de seguridad realizaron varios allanamientos en diferentes zonas de la capital con el propósito de capturar a personas dedicadas al cobro de extorsiones. Como resultado, lograron la detención de 3 mujeres. Se les identificó como Saimi Estefanía Orantes Monroy, Nelia Aide Vázquez Coronado y María Eluvia Morales Salazar. Sobre las 3 existía una orden de captura vigente por el delito de extorsión. Además, se decomisaron 6 teléfonos móviles. En otros operativos desarrollados en la zona 18 y San Pedro Ayampuc, en donde también se buscaba criminales dedicados al robo de motocicletas a mano armada, no hubo captura de personas, pero sí se localizaron varias motocicletas con reporte de robo.